Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awor den Time Out nos ta papia tiki den movimiento olimpico internacionalmente. Si si e un tiki tempo nos ta papia di Aruba tambe. Nos invitado pa awe ta nos representante maximo den movimiento olimpico, nos ta refiriendo na señora Nicole Hoevertsz, kende ta hunto cu nos awe. Nos ta Time Out cortico asina ki nos bin back, nos ta conversando cu señora Nicole Hoevertsz. Televidente danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku Nicole Hoevertsz di Comité Olímpico Arubano. Nicole, bo tabata basta druk siman siman ku a pasa, korekto? Ma bo bai na NOC, bo bo topa ku NOC, NSF i IOC. Si. Kiko bo ta kiko bo ta papia? Bon, tabata tin un reunion na na Suisa di dos komishon nobo ku mi ta den ku ta e komishon hurídiko i komishon di sport en law. Anto e Komité Olímpiko Hulandes a pidi, pasobra nos tabata tin un reunion planeá di basta tempu kaba ku IOC, pa papia over di un tema ku ta hopi importante pa nos na Aruba, ku ta nashonalidat deportivo. Den rei, nos a sigui papia un djis. Di anterior ei nan a ofresé di biaha di Hulanda pa Suisa pa pa nan tambe forma parti di e reunion ku ami mes lo tabata tin. Dus e ora ei nos a set up e reunion. El a bai hopi bon i eigenlijk nos a haya un konfirmashon di e kaminda ku nos ta bayendo ta e kaminda korekto. Dus Kòrsou mag kai mag bai wòrd òf nan nan atletanan mag bai via Aruba? Esei nan mester. Esei ta e problema. Esei ta loke ku nos no tabata muchu happy kuné. I nos komo COA na aña na mart 2013 a tuma un desishon ku nos ta preferá pa e atletanan no ta forma parti di nos delegashon pasobra nos ta kere ku e ta perhudiká nos atletanan di Aruba. I nos. E ta bai ten kosto di nos atletanan? Esei ta nos miedu. Awor, kiko nos a hasi? Nos tin un par di luna kaba ta hasi reunionnan via telefon, dus no personalmente, via telefon, via email ku Komité Olímpiko Hulandes, dus ku NOC-NSF, i nos a yega na un solushon huntu ku Komité Olímpiko Internashonal, kaminda ku pa straña ke persona ta e mesun solushon ku COA a proponé na aña 2010 kaba. Kaminda ku nos a proponé pa laga Kòrsou haya un loke nan ta yama bira miembro asosiá, dus associate member. Un aparte status laga nos pone asina. Un aparte status ku nan no por haya na un propio Komité Olímpiko Nashonal, pasobra e statitonan di IOC no ta permitié, pasobra nan no ta un pais independiente. Kòrda bo no, Aruba no ta un pais independiente, Hulanda no ta un pais independiente, Sint Maarten no ta un pais independiente, nos ta paisnan outónomo ku huntu ta forma Reino Hulandes. Pero echo ta ku Aruba tabata tin e status aki desde aña 86. En todo kaso promé ku aña 1996. E aña ei e statutonan di IOC a kambia. Anto dje tempu ei bo mester ta un pais independiente Pa bo por pa bo por hayele. Dus Kòrsou ku Sint Maarten no por hayé i nos tin'é kaba. I dus nan no por kit'é mas fo'i nos. Anto e ora ei nan a disidí ku atletanan di e eks islanan di Antias, Sint Maarten ku Kòrsou muy en partikular, mester kompetí òf pa Aruba òf pa Hulanda. I esei ta e status ku nos ta konfrontá kuné. Awor aki? Sí, pero nos kier pa na nivel regional i nivel kontinental, dus weganan Odesur, weganan CSA, weganan Panamerikano, nan kompetí komo Kòrsou komo associate member i ora ei pa weganan Olímpiko nan mester kompetí òf pa Aruba i pa Hulanda, òf pa Hulanda. I esei lo bira Aruba paso pa bo klasifiká pa Hulanda bo mester ta den e top ocho òf top dieseis di mundu. Sí, korekto. Churandi so a logra te ainda. Dus esei ta hopi limitá. Dus e ora ei nos a bai wak un solushon pa e otro kasonan. Televidente laga nos bai un time out kortiku asina ke nos bin bèk kombersando mas ku Nicole Hoevertsz di Komité Olímpiko Arubano. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Nicole Hoevertsz di Komité Olímpiko Arubano. Nicole, e status ku ku Kòrsou òf Antias, Kòrsou den e kas ku Sint Maarten a haya, ta lokual nos ta hasiendo ku CSA, ku Kòrsou ta partisipando huntu ku Aruba den e wega di CSA? Esei ta pa pa algun atleta spesífiko, pasobra loke nos a hasi dia ku nos a bai Nanjing, awor na ougùstus, mi tabata tin un reunion ku e presidente di IOC, anto a splik'é ku wak e kaso aki no por sigui asina. Nos tin, nos ta wòrdu obligá di tuma atletanan den nos delegashon ku eigentlik ta perhudiká nos atletanan. Nos ke bin ku un un solushon intermedio. I esei ta tot en met e Weganan Olímpiko di 2016 di Rio, nos ta willing pa tuma algun, loke nos ta yama on a case by case basis, ku ta tres atleta. I e beslissing ta keda den man di? Esei ta nos ta disidí. Esei ta e atletanan ku nos ta konosí ku nan awor aki nan, i pa despues di 2016 nos ta bai wak kiko nos ta bai hasi. Nan a akseptá esei. I esei ta e atletanan ku ta kompetí òf ku ta bai kompetí awor aki nan pa nos na CSC. I nan ta algun atleta ku tin e ambishon pa klasifiká pa Weganan Olímpiko di 2016, pero e bunita ta ku nan ta den deportenan kaminda ku nos no tin kompetidor. Dus Pero si nan Aruba klasifiká nan ta bai kore, nan nan ta bai nan pa? no ta bai nan ta bai kompetí pa Aruba, Aruba, ok. pero nan no ta bai koi e lugá di un rubiano pasobra no tin rubiano den e deporte òf den e evento ei. Kual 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 ramo nan ta? Sailing. Ok, ok. E dos tipo di Ah, ok, sailing. mi sa Dus kual, bo si. tin katamaran i bo tin e laser. I e dos kategorianan ei Aruba Nos no no tin. tin kompetidor. E mucha homber Camperveen of ta kua ku nos nos a bista por. Mac van Mac. Eerbeemt. E van Eer, Esei ta si. windsurf. Windsurf, ok, Anto einan ok. si nos a nos a nenga kaba un atleta di Hulanda ku kier a kompetí pa nos. Nos ta hopi Nos tin hopi bon protected, ideanan. nos ta hopi protected pa pa nos propio Nos tin hopi atletanan. bon atleta tambe den den Si, ramo si. ei, hopi. Anto nos a bisa na momento ku nos limitá e periodo te ku 2016, e ora ei bo sa ta mas fásil pa nos wak. I no ta rekerí un kambio di statut di Komité Olímpiko Internashonal. Dus tur hende a keda kontento i nos a palabrá un planifikashon di tempu ku na mei di otro aña nos ke kaba di formalisá esei. Un aspekto adishonal ku no ta toka Aruba, pero ku si ta toka Reino Hulandes ta e BES-eilanden, ku ta Boneiru, Saba ku e Sint Eustatius, ku a bira un munisipio di Hulanda i nan tin ku bai kompetí na Hulanda den kampionato hulandes pa por haya e oportunidat pa kompetí. Klaro ku mi ta kere ku e chèns ei ta hopi limitá, pero eseinan ta un aspekto tambe ku a bin padilanti, dus e aspekto di BES-eilanden, pero esei ta un problema entre, laga mi bisa, e BES-eilanden i Hulanda, no Aruba. Pasobra nan a pidi pa bin kai bou di Aruba i nos a bisa no, nos ta preferá pa, ta un eskogensia polítiko ku e pueblo di e islanan ei a tuma, nan a. Nan tabata tin e oportunidat pa pa via di un referendum ekspresá nan deseo i opinion. Nan disidí esei. Nan a disidí esei, anto nan mester karga e konsekuensianan di esei tambe. Bo tin bo ta den un komishon hurídiko, Sport and Law. Sí. Kiko ta kiko ta será? Komishon hurídiko ta un komishon ku ta hasi, n'e momento aki tin un proseso tumando lugá ku ta Agenda 2020 ku ta hasiendo un proseso basta intensivo di reorganisashon di Movimento Olímpiko ku ta hasiendo e kambio di e statuten, dus e Olympic Charter. Esei Komishon Hurídiko ta trahando riba dje. Nos a haya e draft kaba, nos ta trahando riba dje. Na desèmber e mester ta kla. Anto e Komishon Sport and Law ta atendé temanan ku ta importante pa ful e mundu olímpiko na nivel mundial. Por ehèmpel, Claret, doping, hopi kaso di doping, e kódigo di doping ku ta kambiando entrante di e promé di yanüari 2015. Temanan manera sport agents pa atletanan profesional, trade unions di di atletanan, temanan manera sports betting, match fixing, ku ta temanan hopi hopi grandi, Sensitivo. hopi sensitivo, Hopi sensitivo, ku e si. komishon ei ta bezig ta hasi e monitoreo. Pa mi tabata promé bia ku mi a partisipá na e dos komishonnan, ku ta e Sport and Law i e Komishon Hurídiko, mi a haña e hopi interesante i e ta algu ku bo sa, Ta trece hopi informacion nobo atrobe na Aruba pa nos deporte beneficia di Bo sa cu dje. sports betting ta un multi Uf, multi milionario, masha grandisimo. grandi mi coita. Y bo sa, un hende a conta mi un ehempel, di djis pa pa hende compronde kico ta sports betting y kico ta match fixing. Nan ta haci, por ehempel, den tennis, no? Un un ehempel chikito, Rafael Nadal ta hunga, nan ta bet cu den e di dos set, e di cuater wega, punto, Punto. E di tres bala ku e ta e ta stuiter riba riba tera, kuantu biaha e ta bai stuiter. Asta riba detayenan asina nan ta sera bèt. I esei ta un kos ku ta asina difísil pa kontrolá, nan ta hinkando miones, un kolaborashon estrecho entre IOC ku Interpol, ku entidatnan di hustisia internashonal, i mi ta haña e hopi interesante pa pa siña di djele. Televidente, wow! Ainda falta un tópiko ku nos no a handle awe, pero si kisas den siguiente biaha ku Nicole bin serka nos, nos lo bai handle kunele. Ofisialmente tin un akuerdo pa atletanan di Kòrsou i di Sint Maarten por partisipá na Aruba despues di konsentimiento di Aruba. Esei ta akuerdo ku bo siega ku Najere. Ta bayendo pa Weganan Centroamericano del Caribe dos atleta mió di Radio Kòrsou ku ta bai partisipá den ramonan ku nos no tin kompetidor, ku ta hopi great. Nos ta yudando nan di biaha tambe den esei. E komishon hurídiko, wow, nan a toka un di e tópikonan. Sports betting ta algo, el a kibra deportista. Si mi dis un nòmber ku ta bini na mi kabesa ora kinan ta e pelotero di Cincinnati, Pete Rose. Pete Rose, Kende te awe nan no hing'e Hall of Fame paso el a bèt riba un wega òf ta kiko. Ora nos ta papia di sports betting, nos ta papia di sports betting ilegal, no e sports betting nan legal. Mi sa, mi sa, na momento bo, si, bo bai den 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 e ilegalidat, e tin asina hopi plaka hinká den e kos akinan, e ta inkreibel. Mi ta kere ku pa bienestar di deporte, bo mester pakia, no laga e bai. No, no, e ta wòrdu, e integridat, e kredibilidat di deporte ta wòrdu afektá. Esaki ta huntu ku doping e menasa di mas grandi ku tin aktualmente den deporte. Nos ta spera ke no yega pa di doping atòl, no sé, ora ku ta otro kos ku ta molostiando no solamente doping ta tur kaminda, doping ta tur kaminda, asta na Aruba, kamindanan ku kisas nos no ta kere, pero e ta ei. Nicole, pabien, tremendo, ku bo a bira miembro tambe di komite hurídiko. Nos ta bai tene mas di bo. Masha masha danki.